I awo, Cadochi Kock ku deporte. Saul Canelo Alvarez a manda un conseho chikito pa Manny Pacquiao. Bo ta un boxdor cu hopi experiencia. Bo a bringa cu e mihornan. Loke mi kier bisa bo ta, haci loke bo sa haci bon, esta, bringa den ring manera semper bo a haci y lo bo sali victorioso. Canelo Alvarez mes ta bringa otro siman diasabra cu James Kirkland. E atletanan di seleccion di Synchro ta train den gym pa por duna bon prestacion na Canada. For di aña pasa atletanan di Synchro ta train den All Performance Gym y ta notando e cambio ora cu drenta awa. Nos a cuminsa cu training cu gym ora nos a cuminsa kere banda di juli ne ora nos a cuminsa train pa CAC. I bo ta ripará ku poko poko e forsa ta bira mas mihó ku ta yuda ku nos den awa tambe, foral ora nos tin ku hasi thrust ku ta ku bai ku e pianan ariba i nos egg beaters ku e kurpa ta ariba, poko poko e ta bira un tiki mas halto. Nos ta hasi diferente tèstnan tambe na ku Cemedar, anto nan ta midi e forsa a base di aparatonan ku nos tin ku bula i kon asina i nan ta bisa nos tambe ku nan por wak un stijgende lijn den e forsa ku nos tin, dus Sigur ku si ku e ta yuda i nos por sinti esei tambe den awa. I e ta yuda e kordinashon tambe? Sigur, e ta yuda ku e ora ei dor ku bo tin e forsa i e kordinashon bo tin mas e kontrol tambe, dus e ora ei e téknika ta bai mas mihó. Dus e ora ei nos por, si e téknika ta mihó nos por traha mas tambe riba e kondishon e ora ei. Pero te ora ku bosnan tur ta satisfecho ku binimentu di Jem ta un ayudo grandi pa bosnan ora bosnan ta den awa? Sí, sigur ku sí. No semper e ta e kos di mas ku nos gusta ban bisa, pero dor ku bo ta wak e resultado den awa, e ora ei e ta bale la pena pa hasi el. Deseo paso e ora ei bo por wak ku bo teknik ta drecha i e ora ei bo por mehorá den awa ku ta lokual ku nos tin ku hasi. Deseo ora ei tur kos ku lo por yuda ku esei nos tin nos tin ku sigui hasi. Wak ku nan dedikashon ta paying off i poko poko bo ta wak e forsa ta subi. E stamina y e condicion tambe y bo ta wak e muchanan ta cuminsa excel mas hasta den awa bo ta wak e resultadonan di e trabou cu nos ta haciendo aki den den gym. E programa di training special bo tin pa nan cada biaha cu nan bini? Si, nos tin awor aki nos ta den e fase di strength endurance y power endurance, dus ki nos ta haci nos ta combinacion di core conditioning y tambe nos a caba di sali for di un periodo di halter y peso pisa. Dus awor aki tur cos nos ta haciendo ta enfocando e forsa cu nos a crea den e periodo di peso bruto, dus forsa bruto pa forsa specifico explosivo di e deporte di sincro. Tambe mi mira bo duna nan un training cu e coordinacion ta perfect tambe. Si, dor cu nan ta nan tin cu practica dus e sincro den den un bon timing cu otro, dus e ta na su lugar pa haci e cierto ehercicionan tambe den grupo cu nan ta Kustumbrá di move na e mesun ritmo di e mesun forsa ku nan di ku pone. Trahando ku nan bo ta bira un ánimo den kada un di nan pa doorzettingsvermogen ku nos ta bisa. Sí, nos ta traha riba un tiki riba e mental tambe aki den nan pasobra ya ta yega momento ku e ta bira pisá, e ta bira duro orasnan i e intensidat tambe. Dus bo tin ku keda pusha atletanan pa nan keda uní i tambe pep up nan mes pa sigui perform riba un nivel mas halto. Bayendo positivo anto? Sí, sigur ku sí. E amantenan di boxeo djasabra awor djesun di aprel pa ocho ora y media anochi boxeo aki na ATV. Danny Garcia cu record di bintinuebe pelea gana sero perdi, djeshete gana pa knockout lo bringa cu Lamont Peterson cu tin record di 33 pelea gana dos perdi, djeshete gana pa knockout. Tambe Andy Lee lo bringa cu Peter Guillin. Sugar Ray Leonard lo ta e comentarista pa e dos peleanan di djasabra, mira, ocho ora y mei, aki, e canal di boxeo. Ronnie?